Sözlü tercüman, imge tercüme hizmetleri, iş toplantılarında tercüme, özel görüşmelerde tercüme, yabancı konuk ağırlama tercümeleri, refakat tercümesi, iş takibi tercümesi, yurt içi yurt dışı şirketlere danışmanlık hizmetleri, inşaat alanları, şantiye gezileri tercümesi, fabrika kurum ve kuruluşlar için tercümeler, makine kurulumları tercümeleri, telefon görüşmeleri, açılışlar, davetlerde tercüme, yönetici iş gezileri tercümeleri, tanıtım gezileri gibi birçok alanda sizlere sözlü tercüme hizmeti vermeye devam ediyor. Tercümana nasıl ulaşacaksınız? Telefon numarası 0212 217 55 41, faks numarası 0212 381 79 66, cep telefonuysa 0544 741 10 70.